Ааспыт сайын дойду бырабыыталыстыбата 2025 сылларга тыа сирин биир кэлимник сайдыытын кэрэһэлиир судаарыстыбаннай бырагырааманы ылынан турар. Тустаах бырагыраама бу сылтан үлэтин саҕалаата, салгыы Иван Яковлев бэлэмнээбит матырыйаалын көрүҥ. Чурапчы олохтооҕо Петр Слепцов сарсыардааҥы дьарыга мас хайытыыта оһох оттуута. Дьиҥэ кини саҥа киирбит дьиэтин таһыгар күөх төлөн ситимэ бэрт кыранан тиийбэккэ чугаһаан турар. Дьиэ кэргэн күннээҕи үлэ-хамнас быыһыгар оһохторун умнубаттар, кэлэ-бара күҥҥэ түөртэ-биэстэ оттоллор. Газ киирэрэ буоллар бэп булута. Кыһынын күҥҥэ түөртэ-биэстэ оттобун. Расход бөҕөтө. Маһынан чоҕун оттон болобун, чохпун маспын атлаһаларобун. Газ манна бу чугастыы уонна 90 метр алы бар. Дальше тардыллара туоллар бэп болута. Оройуоҥҥа 2015 сыллаахтан гаас утаҕа киирэн нэһилиэнньэ абыранна. Билиҥҥи туругунан улуус үрдүнэн 722 чааһынай дьиэ гааска холбонон, оһох оттортон босхолонон олороллор. Салгыы да бу абыраллаах күөх төлөҥҥө холбонор баҕалаах элбэх. Бу туһуттан тыа сирин сайыннарыы федеральнай тосхолго кыттыстылар. Оройуон кинигэр Хэттис пусковой комплекс диэн ол эбэтэр киин территорияҕа 421 ыал быйылгы сылга газ холбоноругар стояктар тыһыахтаахтар уһайбаларга. Онтон 2021 сылга булаҕына бу Чурапчы нэһилигэр түөрт пусковой комплекс уонна Хадар уонна Дириҥ бөһүөлэгэр газтааһын үлэтэ былааннанар. Маны сэргэ бу тосхол иитинэн Чурапчы улууһун Кытаанаҕар 115 миэстэлээх оскуола-саад Хатылыга сайдыы диэн сыалай кыбаартал тутуута былааннанар. Уопсайынан тыа сирин сайыннарыы программатыгар быйыл 15 капитальнай тутуу уонна 120 нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга анаммыт бырайыактар киирдилэр. Благоустройство объектара диэн биһиэхэ именно арка тутуулара, открытая спортивная площадка тутуулара, детская площадка тутуулара киирэллэр. Ону таһынан уличное освещение хорох көрүҥ үлэлэрэ эмиэ киирэллэр. Инньэ гынан биһиги ити хас биирдии объекка иккилии мөлүйүөҥҥэ дылы түҥэттибит грант, грант быһыытынан, көмө быһыытынан. Нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга туһуламмыт бырайыактар бу сыл иһинэн, оттон капитальнай тутуулар икки сыл иһинэн үлэҕэ киириэхтээхтэр. Бу тутуулары бырайыактары олоххо киллэрэр туһуттан уопсайа 2 миллиард 600 мөлүйүөн солкуобай көрүлүннэ. Иван Яковлев, Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Дьокуускай.